Acayipli sadı ballar çıktı diken bunda ballar ne? Ravrıs bicrin ballar sastırıp göksaldığa şaman çıkken de. Meylemde bir akam ağıyla bak gani gani de bu adet paran kıpasa yapma paran kıpa demle bek duygusu bitirt de. Senin onu bizden falan çınan uyuk ayıdırız. Ey koçu dal deyimiz kitirt de. Bu çüşendir uyutka da ey koçunun en koçısı da. Kayıs gün cavda seni mesle çak uşupal izdek et de işkisi burtluk yanı birsin burtluk. O iş takılı da. Kalk kılı paranından kılıt de. Мен болды екен бір көз қап қызлы қан өйіп кетке доқмышық шықтып шоңарақтың бәш алысы томат шекіп тұған ғәне келді саз қылмәз. Намаңдан, десе ма көзден бір кешілі шығып кетке, я шәкірмә, я үрімші керіп, әдия ғаным талатайым кен дағатымә. Десе чоп чоңды бір саз қыпқаты да, үйәп-үйәп, дағатышын айтысы дек бұны ұқа. Ен көзі өрі ғаяңы қамсыды де, ішкі көлі темік берсе, көзің печат өкеді сенен. Десе бұл керек көмінің көзі өрді біздің мәлді. Vay Tursnay'ın közü yorganı şıkkın buldu, kire aşına o geldiyse bulu da deple Azra Hamsın'ın oranı çoğun karakatının butluk istin, beş altın bir birikti de Bir şunda kıl darvazı, be Tursnay diyen Ma gözüm bir keçildi şık etken, şunun Azra Hamsın'ın oranı süpergen bulsun az Dese balı sınav kıl tutuğa yal, bir butluk kıga, bir balı sıkarıp, vay beş yığına edigen kekeş, eti gerek kesen, hem de pişir yittim edigen Ma abi, Сүзіп қойған бе үмір батты азақ, ұзынарақ дейқат құмсаңла шүшемедіған шүндеп бірай. Ғолжы қалқын әмінгіла бүлісі, ожайып күшчақ-шақ, ожайып зады параңшы болды шықыды де. Әнді болып ма, біз мәсләт жай ойнап, ашта ұбы жұтқы бармыз, ғолжының өзі бір езі қышлақ, найылырғы шық қалмыз. Әр бір егі шықсақ, сорынды ұқшымайды, бәз бір уақыты дәйләді көріміз, Яқыпқан білен, Ебейкам, өз ара бір-бірге темілік параңшы шақ-шақ ойнайдыған. Бәзен бір уақыты сорынды, бірі бі, шақ-шақ шыққа, ішкі бол, шынан көзі кіріп, Бәз бір әлек басақ, әмәсілі бір чақ-чақшыға көзін кіріп алды кенде. Тазы бір чәті езі, бір чулан қайдап, бір езіғі мәсләтші ойнап шықсақ, шияның балдыра кірісті дұл отыр кетті. Бияда 35 шақ шамыстық ке, хәмітті бір чақ-чақшы ба ке, чик ішчейліп лікіп ке, сенің нем чақ-чақының ұлчаттың ұл, дәймет оғырлық қапияның ұлаты дікенде бұсаңа. Гет дейп бір әмәсі раңу кетсен ке. Шияң чықты мә, балдыр кірісті дұл отыр кетті, бір арлық хәмет кірісі ол. Деуді әкіріп түвенге отағыз ойды. Қызметші бол, айнайып кіп чай құйды, әке қамет азырақ чай құйып әсек дейме, біз төк әсек дейме. Табы үй жарап ұлттат дейме, біз сараң мұ дедім, бұрса сүкен декен болла көз құйды, әнің чақ-чақ қыла дейді, жүмі дұлттасам, яма ұрық кенсе, тоқы қуасам дейме. Жүмі дұлттасам де, осан тоқы қысам, кеч кәсем дейме, сан қоғылай жүріп тұтуасам дейме. Табәржі қывасам дейме, сүйін күшіп тайшылап, әкесем дейме, сән деген түгдім деп, отыр кәсем дейме, ой дейме, бұрса чақ-чақ құсорым түгетті. Кейін ғолжының дөң мәлдәп бір ерді баштамын мәсләтші қызыйды, болыпны бияның балдыр геп көтірәмейді, әшеге хәметіні бұрын бір әшіп кеш шуарлықты бірсе, қырғы әшіла чамысыда геп көтірәмейді ған, жұғы ғандың ұлған бірінің үйтілі әкір паран қалды. Бұда шолың қайлы хәмет келіп, дәйме тұғырлы қапиядың көні параңлан дәйлі қаш кес, я дәйді о, я мұс маныңды ейді о, қандығы. Бір саз сүккен декен балла көз қойды, әнің чақ-чақ қылады дейдейлік, юғо, нем қарап түркет қамет. Яма юға келсе, мото қуасам дейме. Дейді, ал, лөкіді қой, мото қысам, маңмай тұруасам дейме. Құлақ кегіш майып әсем дейме, сүмейім түгәк тәсе дейме. Әнің қатты баштық бұл кәсем дейме, а түркет сән баштық осақ үйге ұқлап басам дейме. Десе, қамет түркет сән ұқлап баған дейді қоқасам дейме. Яма юға келсе, дүмбәң ойлып қатыр қыласам дейме. Десе, а түркет қатыр қысан, ташлақ тақшы маңай тұруасам дейме. Десе, қамет бірек қақ пайда тұруасам дейме. Вай, мен сені қой қыласам дейме, зық өткіз осам дейме, бешің бұрып сараң құқысам дейме, сен қақының құтын менің құтын дәуасам дейме. Дейді, оның ашық кеп кетке, қапия кеп топамай кеп, көтістің бұрқы пөк көтсірі, әптізі бірі мәстәт ойқылай, яуасам дейме.